Nou ti bizin tir sa bann lerb la, nou ena bann lekip ki vini tir lerb, me la zot pa pe vini, zot pena wap, zot pa gagn pou vini. Me sa bann, tan ki ena lerb dan zardin, li afekte nou bann plan parski li amenn maladi. E la, li pou pran nou, pa kone kan nou pou kapav koumans tir sa bann lerb la, me mo panse li pou pran inpe letan. Me la, nou kapav dir apepre 50, 60% nou bann plan pou afekte. Lapert la, li pe vini, lapert la, li pe vini, parski li pe akimile, li pe ale, parski non selman depans, me nou pena rant. Sa ki fer nou viv. Si nou pena rant, nou pa kapav fer aste machine pou fer spraying, nou pa kapav pey bann mindev, e li vinn difisil. Ler koumans gagn maladi, bizin fer spraying, ena tro boukou lerb. Nou, nou depann boukou lor bann trwaziem az, bann personn, bann trwaziem az. Me zot problem, zot pa gagn sorti pou travay, zot pa kapav tir lerb.